Panganak ah zoh ka duhmi cu caang hleinganak ah atu na sining khan kal ko tiah ti tikah caang hleinganak na zoh si ahcun Gideon nih Jehovah cu a thawh i, Maw Bawipa, zeitindah, how can I save Israel? Zeitindah Israel mi hi ka khamh khawh hna lai? Kei cu Manasseh mi lakah hin miphun der cem, ka pa innchungkhar kha lakah hin a chuah chia cemmi miphun vialte lakah miphun te nau cem, Israel miphun vialte lakah miphun santlai lo, kanmah Manasseh chung hmanh ah hin santlai lo phun cu Manasseh chungkhar lak i santlai lo kan si bik pinah keimah unau rual kan unau rual lakah hin mi hme cem, mi derthawm cem pa nih zeitindah Israel mi hna ka khamh khawh hna lai tiah a ti. A panganak i chim ka duhmi cu a reason for fear in the ministry. Pathian rianṭuan kan i timh i kan ṭihnak a ruang hi zei a si tiah cun Pathian kawhauhnak ko kan theih. Sinain Pathian rian hi kan ṭuan ngam taktak lo. Kan ṭuan ngam lonak a ruang cu Pathian zoh loin kanmah le kanmah kan i zoh caah hin Pathian rian ṭuantu ṭha ṭha ding nan um na nihin ni tiang Pathian rian ṭuan hi nai thawh ngam lonak hi na pa na zoh, na awṭhat na zoh, na cathiam na zoh, na zoh tikah mi pa ngai nih hin si hnga maw tiah nangmah le nangmah nai zoh lengmang caah nihin ni tiang Bawipa lo hmai na dir ning tawk in na dir lonak hi nang le nangmah nai zoh caah si. Nangmah i zoh ti hlah, Jehovah Pathian ka zoh law amah nih teinak kan pek lai. Hallelujah! Hallelujah! Teinak cu amah lawnglawng a ummi si caah na ban tha teinak um lo, kanmah thil ti khawhnak ah teinak um lo caah nang le nangmah nai zoh si ahcun na lung a dong ko lai. Thil sining dawh deuh i tette hei khaan zong khi um ve. Cun a sining bak i tette hei khaan zong khi um ve. A sining tein ka vun chim hna lai. Pathian rian, kei Pathian rian a ṭuanmi pakhat ahcun nanmah bantuk hin Pathian rian ṭuanmi pakhat ka si ve tiah kai ti ko lai. Keimah le keimah kai hmuh ning he tawite vun chim ta ka duh i keimah le keimah hi a zeiti zong khin kai hmu lo. Lailei ka tlun men ahcun pastor ka si zong ka hngal lo. Evangelist ka si zong ka hngal lo. Ina kum ah hin a herhmi paoh kha kai tuah kho. Kal ahcun ka nupi le ka fale zong kha inn tiang hei ihter hna, in lu hei ṭawl hna i ka angki kai phoih i lente ah kai celh hna. An nu kha it. Ka ṭawl cu ka thiam lo na khan makha umhar pheng ah khin lente ah kai celh ko hna cu lungput hmang hna chat exercise hna ka vun tuah pa kha an ka to pakhat lau aman cu dawtnak salai he ti hna an ka vun ṭawl hna ka ki kai phak chat khan la ruang ha aman cu nin cu discount sala dawtnak salai lente ah khin ka nupi le ka fale hi lente ah kei lente ka ti tikah nuamhnak fofan ah tuah hna i an lu hi khat voi khat pung hmaan cu si lo nain kawl ka tawn tlawng ka tlun chuang ko ah hin an lu hi ka tawl hna. Keimah kai nuamhnak si dah kan hei tawl hna ka si. Kan i ummi kan ni zong hi kan nupi le ka fale kan tawl na cun tar si cang ko e, a theihthiam ko na lu kan tawl lai kan ni tam zong khan zeidah ka hei chimmi te cun inn ko ah hin a lo tama phun cun ka nupi le ka fale level he khin ai tluk te khin yu te khin ko. A caan ah cun pakhat pa nih a ka timi cu, oh, hoi cung kung te sin um na lo ko lo hei tiah a ka ti. Yu yu siang ka kal ah pohpia kai lak i set lei ka co. Atu tu cu ka hliah na caang hi a va ṭhawng tuk ve ti lo i rian zong cu ka va ṭuan kho tuk ti lo. Ka thluak lawng nih khan hngalh i hreitlung ka muah, hreitlung nang tong ka muah, nang tong sopung a lei ti na tlun na tlun sual si le siang ka na tleu ka hmu te sual law aw tiah na ti lai. Zeidah ka chim duhmi si tiah cun nihin ni pulpit cung i ka dir i nekta hi Pathian bia ka chimmi hin ka pawa hi a si hrim lo. Hi ka nun ah hin sawhsawh tein nangmah le keimah sawhsawh tein khua a sa. ka si. Zeiruangah sawhsawh tein khua ka sak te cun mi sawhsawh bak te ka si ti hi keimah le keimah kai hmuh ning hi a si. A cheu evangelist cu pulpit cung an dir cang hnu cun an inn khaan zong ah khan kan an dir i kan nu ti rak suak ta ti. A cheu evangelist nupi te le pastor te nupi te ka zang han fa. Hika Khrihfabu nih khual kan hei tawn caan i nan hei kan dawt le ti nan kan sual rawl nan kan pek bantuk khan ne ah taka khan khuasak khan i tim ciammam nan nupi le fale nih hin an ti ngai ngai hna i cucu Pathian rianṭuantu minung tampi nih kan lungput a si tawn. Cucaah kanmah le kanmah hi fiang tein i hngalh a hau i hi Gideon zong hi Jehovah Pathian na kawh lio ah hin kei cu santlai ka si lo ee, mi sawsawh lak hmanh ah cun mi te te ka si tiah amah le amah hmuh ning hi very simple taktak tein mi hleice lawng ai hmu lo. Moses zong Pathian nih rak kawh tikah kei cu ka chim ka thiam lo ee tiah fakpi na rak al. Isaiah rak kawh tik zongah ka lei a thiang lo, misual ka si tiah ti. Jeremiah rak kawh tik zongah ka ngakchia tuk, biachim ka thiam lo a ti. Solomon a rak kawh lio zongah hin kei cu ngakchia tukmi ka si caah temple ka sa kho lai lo tiah ti. Pathian nih a rak kawhmi hna hi amah lakah sining fiang tein ai hmu khomi mi sawhsawh ka si, biachim ka thiam lo, hawi ka bang lo ti amah le mah ai rak i fak lomi, amah le mah ai rak i ti u lo pawl hi Pathian nih a rak thim hna i anmah le mah tang an i thlak tikah cawi tuah hna lang ti tu hi Pathian program si dawh deuh in Bible ca chungah hin a lang ti hi nan sinah chim ka duh. I Gideon nih Pathian rianṭuan a ṭihnak a ruang cu Bawipa kei cu ka ṭia lo tuk, san ka tlai lo tuk a ti. Amah le mah ai zohnak nih hin rianṭuan hi a ṭihter. Pathian minung hna, Pathian nih hman pawl hi a voikhatnak ah cun anmah le anmah nih zoh tikah an thiam lonak an i hmu cio, an holh at an i hmu cio, hawi an bang lo an i hmu cio. Cu hawi bang lo i ai hmu ko kherkher mi kha a thin phut hna. Hawi ramdang i ralkap pawl cu mi cun cun mi cun mi ṭha ṭha an si. Lai zong ah si ko cun ramdang zong si Pathian rianṭuantu hi muidawh zong kan um lo. So lo ma? Evangelist Pathian rianṭuan mi muidawh hotel nan kan hmu mi um ma? Keimah pa win hin zohtu hi zanhei hna hmuh ahcun tuksum in Pathian rian a ṭuanmi hi hoi bang lo tete hi Pathian nih a kan thim ko. Cathiam tuk nak nak zong khan a thiam theng lo hmanh in Bawipa nih hin rian a kalpi ko. Nang zong mi fate ka si, san ka tlai lo ti nai hngalh a si siah cun na ṭih bu te hin kal ko hmanh. Nangmah tu kha i zawk hna hmanh, mi fate ka si tiah lungput na ngei kha Bawipa nih a duh zong bak a si. Sihmanhsehlaw na fatnak kha maw a rianṭuan ngamnak ah dawnkhantu ah hmang lai ci. Mi fate ko hi Bawipa nih a ṭhawnnak he thawk i rian limtu ding ah hin a kan duh ṭheo tawn ti hi Gideon le Pathian bia na ruahnak le Pathian nih Gideon a kawh tikah a rianṭuan a ṭihtertu cu amah le mah ai zohnak hi a si. Peter zong Jesuh he bia an i ruah i Jesuh ti cungah kal tikah Peter hi hoi mio loin Jesuh bia halmi si. Bawipa, nangmah sinah rat ka duh ve, ka ra kho lai maw? Ti zultu dang cu tai tein an um ko. Sayapa si ca khan an saya zong cu an bawi si caah hal awk lo khan hal lo. Zeidah ka lung ah chuak te cun Pa Thawng he tutan ngai ho dah kan tlaihchan cang te cun Pa Thawng he kan tlaihchan cang. Pa Thawng ne hal. Siapa, chiatserh in bia nai kam ngam lai maw? Ka hei le ni cu Pa Thawng, keimah zong siseh, nangmah zong siseh, hmailei ah chiatserh in bia kam hlah. Zei kong zei kong ah chiatserh biakam hi Pathian nih a kham i na e kha e si ko seh, na a kha a si ko seh. Siapa, chiatserh in bia kam tiah ka ti. Chiatserh biakam kha ka fial in. Kei ti duhmi cu Peter bantuk si ka ti duhnak ka si. Peter zong cu zultu pawl dang nih an hal lomi bia ka le Bawipa ti cung in a kal ve hi kei zong kal ka duh he kal khawh si maw? Si ra Jesuh a zoh chung paoh cu ti cungah dek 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 ang ai cu le zo ka kal bong ti amah le mah ai zo bang ah hin tiah a pil ṭhan hi si. Kanmah le kanmah kan i zoh ah hin cun rianṭuan ngam ding hi dawh kan si lo cu, kan thiam fom lo cu, kan ṭhawng fom lo cu, hawi kan bak lo cah mah le mah i zoh ahcun ningzah a ken ah khin ṭhu ding lawng te kan dihlak hin kan si. Sihmanhsehlaw velngeitu Pathian nih an kawh a si siah cun kal ko, mah le mah ṭialo ka si ti i hngalh bu te khan a ṭia lomi nangmah tu kha zoh loin zeizong vialte thil ti khotu Pathian kha zoh law kau na hlan siah cun nangmah hmangin amah nih rian a lim ko lai ti hi a panganak ah chim ka duhmi si.